Warożem nie jest, bo nie jest proboszczem. Kapelonkiem także nie, bo to nie wikary. I choć po śląsku wyraża się głębia jego jestestwa, prawda serca i ducha, po polsku trzeba by nazwać powołanie Grzegorza Strzelczyka. Jest księdzem, kapłanem, teologiem, chrystologiem. Porusza się dwukołową limuzyną bez ryzyka, że wkręci sutannę w koła swego skutera. Ostatni raz miał na sobie księżowską szatę w 2004 roku. Wdziewa ją tylko na ważniejsze niż wielkie okoliczności. Ksiądz Strzelczyk zna 6 języków, śląska gotka jest 7, ale najpierwsza, bo w niej się wychował i od niej zaczynał. Ksiądz godo, gdy inni godają i rozmawia, gdy rozmawiają. Filozofii po śląsku, na wzór tej po góralsku, sobie nie wyobraża, bo Ślązacy, mówi, filozofami nie są. Wyrażają się rzeczowo, krótko i zwięźle. Nie dywagują, nie roztrząsają, nie dumają. Robią, działają. Nie zawadzi dodać, że ksiądz, wyznał to jak na spowiedzi, ma wadę zawadzającą czasem. To pewność siebie. Bywa, że komplikuje mu to relacje z bliźnimi nieśmiałymi. Rozgrzeszenia nie daje ksiądz Strzelczyk bezmyślności. Ateiści go bawią. Intelektualnie jest na tropach żywej chrystologii, a w przerwach od myślenia uczonego tropi i prześwietla urodę życia. To, można powiedzieć, ksiądz z aparatem w chwilach wolnych. Co było najpierw? Gwara czy wiara? Nie no, najpierw jest język. Język idzie przed świadomością jednak. A ja się uczyłem mówić gwarą. To polszczyzna to jest w ogóle pieśń przyszłości. Więc najpierw zdecydowanie była gwara, najpierw była gotka, a w tej gotce się opowiadała wiarę. I to się działo w domu. To było fundamentalne zupełnie. Zanim jeszcze się zaczęła szkoła oczywiście. Gwara była rozgrzewką do świata. Ja się w szkole uczyłem już wtedy, kiedy można się było nie ukrywać do końca, ale jeszcze nie było to pożądane, to znaczy gwara była lekko zwalczana. Gwara jest moim językiem. Polszczyzna nie jest do końca jakby moja, nie jest w sercu. Ona jest tam przypięta bardzo blisko, ale ona jest wtórna. Naturalne mówienie to jest gwara. Dopiero potem jest polszczyzna jako język wyższy. Tak? On jest technicznym językiem. Skomplikowane rzeczy, takie, które nie są z codzienności, to trzeba mówić po polsku. Proszę mówić w swoim języku. Nie no, to tak trochę niekulturalnie jest, jak ktoś inny. Nie, bo to działa w ten sposób, że jeżeli spotykają się dwie osoby mówiące w gwarze, to mówią w tym języku. Jeżeli ktoś jest w mniejszości na swojej ziemi, to się przyzwyczaja do tego, że jeżeli spotyka osobę, która mówi w innym języku, to mówi w tym języku. Bo to jest kwestia szacunku do tej osoby. To ja się nie będę czuła nieszanowana, poproszę w gwarze. Jak się mogą rola przed sobą, to tak zaraz idzie. Że się po polsku godo. Bardzo bym jednak poprosiła, żeby te swoje ograniczenia ludzkie przezwyciężyć i mówić do gorola gwarą. Ale gotka na sztucznie to tak nie fajnie jest. Kiedy gwara została ubrana w sutannę, coś się zmieniło? Nie, to się nic nie zmienia po tym. Bo człowiek włazi do środka taki sam. I no, że po tym musi go dać inne rzeczy. I o tych innych rzeczach się go do po polsku, bo kozania się go do po polsku, na Śląsku się zawsze kozania go dało po polsku. W godce się rozumie, a potem po polsku się godo. Dokładnie się mówi. Często ksiądz ma okazję mówienia gwarą? Bardzo często, bo większość jednak moich znajomych to są Ślązacy, więc my naturalnie przechodzimy od razu na gwarę. Księża na Śląsku to są w zdecydowanej większości Ślązacy ciągle jeszcze. Za moich czasów w seminarium to w ogóle Polacy, tacy, którzy nie znali gwary, to byli w tak zdecydowanej mniejszości, że właściwie byli niezauważalni wręcz. I zwykle po seminarium już płynnie mówili gwarą, bo nie mieli innego wyjścia właściwie. Śląska specyfika chyba w myśleniu jest taka, że się sprowadza wszystko do niezwykle krótkich wypowiedzi albo wręcz bruknięć. W związku z tym najgłębszy namysł nad rzeczywistością, taki filozoficzny do głębi po śląsku brzmi mniej więcej tak. Ale ile głębi? No ale właśnie na tym skończyliśmy traktat filozoficzny po śląsku. Znaczy jak rozmawia ksiądz z Bogiem sam na sam, to po śląsku? To zależy, ile tam jest emocji i o czym rozmawiamy.
Jeżeli rozmawiamy o rzeczach złożonych i skomplikowanych, to najczęściej chyba się modlę trochę po polsku, a im bardziej to idzie do wnętrza i emocjonalnie, tym bardziej się robi po śląsku. A jak się ksiądz z tym Panem Bogiem łączy, to jak ksiądz zaczyna? Pytam o wstęp i Podamy do niego Pan Buczku, to tak cieplej. bo to jest Pan Buczek. To nie jest zdrobnienie właściwie, on jest zmiękczony. I to jest niesamowite, że w śląskim jest tendencja do zgrubiania generalnie. Pan Buczek jest zmiękczony. A co jeszcze ładnie śląski zmiękcza, co relacje z Bogiem nam zbliża? Najświętsza Panienka. To też jest takie specyficzne śląskie, bo my mówimy na Maryję Panienka po prostu. Jak jest Panienka bez żadnego innego dodatku, to chodzi o Matkę Bożą. Jak w gwarze brzmiałaby wizytówka księdza? Jako kapłana, człowieka z jego systemem wartości, naukową drogą? Proszę mi o sobie opowiedzieć. Jeronie, jeszcze ciągle nie wiem, kto to jest. To jest koniec. A wersja krótka tego jaka byłaby zatem? Ja ciągle nie wiem.